이 서로 가나니 쿰나 abo khumchirom tamjani sorok ganaro ibo haike peritong kormo kormo khlaioi ako sorok kinar kinar angkhe bo naithokjak kata tam tam belai chikon chikon siti siti tam elangsai belai hai khlaioi tamjani norok ibo sisini ani block nainai rok ani khajani tako bukhuk rok sini kangkhe ano kisa comment o sapai ledoi maya khaioi je sininai ibo tamo ako sorok kinar kinaro ibo tamjani hai nogo bumtwi hai khum no kaijak nukya belai bo tamo khum ongkha ekdom kormo kormo naithok naithok chikon chikon khlaioi sorok kinar kinar se achaioi omo naithotok khe kormo kormo khe peri tongkha belai naithokjak tongkha tangkhe waisa wall wall khojak ayang degree college agini kwcham degree college ni wall amo waisa khoijak o khum o bobar ta kormo kormo khe chikon chikon khaika athakwrui haikhe chikon chikon khe naithok ong tongkha naiphaide norok na naithokjak norok sisinijak naithaide angkhe naithokjak soka phungai siri siri bai phungai drop bai phungai manbai phungai siri siri bai ai drop bai mwchangui peri tongkha kormo lola khe kormo dodok khe waisani sisini noro ano comment khe sapai do angla bumung mai yang tongkha khumni tamo khum ganaro.